Jawr nya gur-eu aqcawq kanr dzaq-ir nae jawr yawsar mir-a lor. Sar laer maqsar nya ma. Aerkhawf ni teunav nav-aer mr jeq maqjav nya. Maqgar mir-a maqgar, yawsar nar yawsar teunav nar tiqjeq mr jeq maqjav nar, yawsar sar ya jawr. Ur muiq-a li ma-awr, nmr garkawv siqnya nar ya cawq bur-ir nmr. Aqyawf dae gha lar ngae lawr, aqyawf nae geuf nae lar-euq lafduq maqaer, lawrdan maqaer, hawr nae aqyawf nae manq tseur nae lar-euq khoerjir aqyawf-euq meuq-anr nga ler. Nyiq nan smq nan byan-anr nya lar, aqcawq-anr bifnaeq bikhof-ir jir meuq-anr nga khoer. Tov mar tiqjeq maqjav gar jaqmyawf myawf lar-euq nyaf-aer beu bur-or. Or, nawr aerlof nar-awq ni-aq, maqpar jawr nya ngar maqpar. Tiqjeq maqjav-eu nar. Aerkhawf, aqyawf oeqlanq caer tiqsiq jav ler ma. Iqdiq nyi laer kur la. Aqjeq khawf ni diqmawr nya jer oeqlanq khoersiq lawr. Haer, aqjeq aer laer nar-eu soe. Iqdiq nyi laer da-awr iqdiq nyi. Iqdiq nyi laer jur ghae jir tov-aer. Iqdiq nyi nar, aqjeq khawf ni diqmawr nya jer. Hawr nae-euq aqcawq nae mr yawq khoeq bi-eu khawf ni diqmawr nya jer. Daefle-euq jawr maqgaq-awr maqgaq tov iqdiq nyi laer, tov diqmawr nya laer. Tov diqmawr nya ma-aer, aqda-euq pirkhanq diqmawr lar laer nae sher. Aqda-euq pirkhanq smr panq panq taq-aer. Aqgar dawqzmq paer tiqpanq laer, miqdzaq miqgeur tiqpanq laer, sawq-or tiqpanq laer, smr panq lof diqmawr nya nar, aqda tiqpanq bir naeq ma nawnyaf. Hawr-eu ir nae aernaeq-awr. Siqnui khof nuipanq myav za taef lor. Myav kar taef-a. Naeq yaf khawf aryoeq geuf laer ma lor. Uqshoe ngar lawqteur pyaeq nymr ir-euq myavni baf-euq nae pyaeq pyaeq jawr-a le. Khoer-eu yawmaf yarnav myavnae ka-aer laf. Tmr-iq, naeq yaf khof yarnav myavnae ya ka nga. Myavni laer hawqloeni myaq ngar nae ka ma lawr dir nya lawr. Laer mr nawr garjav aer ma lor. Jeq mr nawr garjav aer mae. Nymr mr keuvle nar ngaq taef dar lar beu. Irkanr uqler-eu jov-aq nga, maqdaq jawrsar dov nga lor. Tiqjeq kheuq maqlawr-euq mae khoer-aq, nyiq ghaq lof jawrsar dov ngar-iq. Ngaq tae jir nawq-anr bae ja keuv mae. Myanr kaq-aer bamawr lar-awq lawr laer mae. Awq lar. Euq nar ngaq da nya-eu nawq-euq iqdiq nyi khoer siq lawr, yawqjeq navluf diqmawr nya mae laer aer mar-aeq, ngaq da-eu pirkhanq diqmawr lar haw jir lawr. Pirkhanq. Yawqpanq navluf diqmawr nya jir nar, arnyaf bae pirkhanq tiqpanq bifnaeq ma laer aer mae. Tiqpanq panq lanni de. Aer-awq ni ngar teu tiqjeq maqdiq mawr haw mirnae yawkhav maqduq nya de. Aer-awq ni nawqda tov-aer nar diq haw laer taef. Tov mar-iq ni shawq le taef lawr. Yawqnav-aer yawdov ma lawr. Aer, yawnyir deuq keuv jir ngaq-awr. Hae, iqnan ngaq-euq zaq larjir shir zaq nawr. Ngaq zaq yawf pirkhanq daemawr lar jeq-awr, diqnyi ziq bav lar nga. Daemawr nya mq daemawr nya ngaq laer pyav-awr nga siq. Jeq maqjav. Daemawr nya nga nawq zaq teu-aq paerkhanq dawqshaq pov lar dmr nae. Nymr nymr haw taef daemawr nya. Lisaer-or, nawr kar sher. Taeqma baf-a sher. Aqyawf aqgar duq-aer nar duq de. Nymr yawf daemawr jawr duq nae. Ngar can tae laer. Maqmar ni daemawr nya mae-aq teu. Maqmar daemawr nya mae. Tiq ghaq tsaeq ma bar yar maqngeur-awq, ngar tov tae khof khof caw ngar lawqgawq yawq pyaeq baf-awq. Ngar dov baf haw nga ler nar. Garkar jav jeq mae. Garkar jav gar dur mae. Garkar jeq mae, garkar jeq mae. Uqpar diq mar haw nga. Garmir garmir garduq le saer-awr. Yawnyir duq lawq, pav nmr. Aqgeu shuir taef nga. Lo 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 lo. Laer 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 laer. Miqdzaq miqgeur tiqpov panq nar-aer siqsmr mawr nawr. Miqsaer duq-ir de. Artaq siq, tiqpanq nya-aer siq. Ngar gaq-aer. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir. Miqdzaq tsawq or keuv tiqpanq panq nar-aer siq mawr nawr. Ngeur maqngeur le-a. Ngeur ma-iq. Ngar tiqpov bar diq haw siq jav mir-aer siq laf laer. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir. Mqpar jav mir-a, mqpar jav. Nawq-eu myav taef mir-a, heumyav panq taq naeq mir-a, smr panq naeq mir-a nawq-a. Or, yawmuiq duq mawr jir mae. Tiqnyir deuq. Mirshawq, lar ngae aer-eu lof-aer aqyawf nae dae mawr jir nar ngar tiqpanq bafnaeq ma aer mir-a, aqyawf-anr tiqpanq-aer bafnaeq ma. Aer za-awr. Baf-awr, iqmq ngar. Nawnyaf-anr par danqdzaq-aer. Smr panq lof ngar tae bafnaeq jir mawf. Nawr tae bafnaeq jir ngar jawr daef-a naeq jawr. Nymr mae nan jawrlar maqmawr nya-eu gar ir-eu. Ngaq tsawrmawq nymr dawqdae gha-aer lawnmr, mirnan ciqtanq-anr nae ghawqlar keuv-iq siq. Muiq mir-a. Yawqha tsawrmawq jawrgar jir dawqdae tiqpov nav ghaqler ghaqler tov-aer jawr ma. Aqcawq buq shuiqtaq-anr nae jawr-eu mir-aer, kurpaw jir yawqha yawpyaf laer, urpaw-aer ghawqshaq yagaq naeq-a lawr. Nar, iqnan aqghoe jawrgar aqjeq loq nya laer parlar yawq nga. Arhu-anr nan aqghoe nae cawba cawba-aer ngaq-euq zir laeqbymr lar-euq mir-aer, aqghoe guiqlanq noeqmawr nya laer noeq nae, pyur-aer cuiv yur nae aqghoe-anr guiqlanq khof-aer noeq nae yurlar-euq mae. Haer, tov bif bif maqya shaq ghaq. Aqghoe-aq, nawq-anr cawba-euq teu-aq tiqjeq laer noeq nae cawba maqngeur beu. Nawr shaq nga laer murcoeq-euq nuima par ngeur gar, zawf-eu jir maqbaw. Tiqjeq laer noeq nae cawba maqpar ngeur ma, nuima byan nae nawr bimuiq lar paq nga laer, nawr bidaef muiq paq nga laer noeq nae cawba-euq taef-a. Tov bif laer maqya ghae-a, pyurshuir noeqkeuv nae janr-euq maqngeur mir-a lawr. Khoer heu laer taqpar aer ghoe-awr, aqjox hawq yur naeqlaf ngar guiqlanq khof-a laer biflar-euq taef-a. Artov nar beu, ngeur nga lawr nae nawr guiqlanq noeqkeuv nae guiqlanq khof siqnya lar siqnya-eu beu. Khoerlof yaghae ma tsawrhaq lawr. Aqgeu gar aqsurghaq gar ir-eu nae aqgeu tov daef khawf ni mirshawr paeq jir daefzir bawbaw-aer ir muiq muiq-aer bidaef ma. Yawf tiq le tiq ghae lef-eu khawf nae muiq muiq-a lawr lawr-aq, geujeq pov geujeq mr geujeq shar khawf yawcawv bawq ni lawr. Guiqlanq khof lar-aq, guiqlanq bi keuv taef-a nawq. Uqghoe sar-awq, uqghoe sar-awq. Jawr ma lawr-awq. Uqghoe sar-awq. Or, or. Aqjeq par lof lar la? Aqbawr jeq ma teuf byov-ir nga jer. Teuf byov-ir-euq nar aqjox bi janr-ir le. Iqdiq nyiq jav mae jer-awr nawr. Iqdiq nyiq-ir saq jeq maqdiq mawr nya ler-aq. Cawq mawr haw ghawqmya jawr nga. Maqdiq mawr nya ler-aq. Ghoer jeq ma noeqshaq saef nga. Tov nar lar-awr nae taef-a. Jawr lar keuv lawq. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. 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 Iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir. Or, cawqdawq maqngeur yawle-awr nga. Yawli nae mir-a, yawli nae, heughaq nae mir-a, heughaq nya, heughaq nya, heughaq nya. Hawlar, khoerjeq ma lar hawlar. Nawq teuv ghaq hoeq-a. Yawli nae hoeq-a. Taqbi caev nyiq jur-aq. Yawli ghaq mae, mirnav nav nav hawr shar shar jawr nar nyiq-aq taqbi caev. Gaq yur taq-aer dov-awq. Cae jir yur yur yaef taq-aer. Jawr yur dov-a le. Gaq yur taq-aer. Gaq deuq yur taq-aer. Gar jav nga, gar mawr ma. Gar jav nga. Mawr ma, mr yawq nymr pov-aq, mawr khof ma. Lawqsar ghaq tiqnan sar tiqnan ter dovlar duidui nga. Dzerhu paw le maqaer, aqyawf-anr taef-aer ja gar yagaq gar dur mya. Dzerdanq paw ir ngae, aqyawf-anr taef-aer ja keuv nga yawqghaq nawq. Khoertaef-aer maqngeur, yawrma-anr par daef dzaq nya lar nga. Heugar dzeurlaf tiqjeq ngaq-anr maqbi daef baeq haw-aq. Pyurshuir garkawv maqaer, ngaq lafov taef-aer bi daef ma. Iqnan sher, aqyawf iqdiq nyiq-ir siqya nya lar, povlav taef daef par-aq gar. Aqdirmaf smr ghaq aqjox janr paq nga iqnan. Nawnyaf tiqpov sharnoeq sher. Aqgar jawrgar noeqshaq nya burdov nawr. Yawr laf. Iqdiq nyiq ngaq laf-ir nae maqbi khof nyiq byaerdzae mya. Janrguv-eu. Nawq nuinoeq teunav artav maqanr lor. Kaf-a lar. Lawqsar nae-euq purzaq arbae daqler nar, aqdirmaf maqya dovcuf le-a laq. Aqdirnya aqgar jawr-ir nmr. Ngeur mya, ngeur mya. Tov ma-iq. Heulof geuf mq-aer burdov. Aqjeq-aq, tsawrjeuq daef-ir nae lawr. Jeqnyiq tiqdaef geuf-awr, jeqkuq jeq yawr bijae taef-a. Tov janr nar, ni maqpar ja keuv-a yawf-a. Khoeruqtaf, aqyawf pyurshuir-awq tiqnan sar tiqnan jir le taef-a. Nawq nuinoeq arciv maqgar mir-a. Tov-aq ni nawnyaf aqgeu-aq siqnya-iq lawqsar iqdiq nyiq aqgeu deuq baf yaf taq laer. Aqjeq par noeqshaq-a beudof nawr, aqyawf nymr irkeuv nar, aqjeq aqyawf-anr paf cuq paf lanq-anr narhaq mya. Aqjeq-aq narhaq ngae maqaer naeqlaf nar, ciqnyaw yur nae aqyawf lafsanq-anr nyiq nyiq-aer haeqnaeq mya. Aqjeq-aq teu nar haeqnaeq nar, aqyawf maqaer dovlaf maqpar janq taeq coer-a. Aqgar nanr jawr nmr. Aqjeq dawq par jawr-eu mrcif janr ma. Nawnyaf mae pyawq-awr khaqnav sawr nae ngaq nymr lar. Nawr bawrlawr pawdzer ir nae dawq ir. Nawr aqnga laer nar nyirma pawdzer ir nae cawqcmr siq-eu gar dawq ir. Lafkhoer ngae nae nar ngar le-anr nae aqgeu jeq janr-awq ngar janr ler ma. Aqcawq purzaq yufkhav jir ngae, ngaq nymr tanqdzoer lar. Tov-awq nae aqdirmaf smr ghaq iqnan bawqdzaq-eu tiqghaq taqbi siqnya de. Iqnan nawnyaf kurlaq heulof ngae taef ma de. Tov-aer ngaq, aqgar yawqlar-eu teu. Ngar nawr mawr mawr jawr ma lawq. Uqshoe nawq nymr ir ngae maqjawr-a laer aer ma nga teu. Arjeq garkawv par jar laf ghoe. Uqshoe ghoe, arniq deuq-ir ghoflar ngae, arpoq ma, nawq nymr-anr tsawrjeuq dae-ir ma laer, diq nyiq khoersiq daegeuf ma laer bawqbawq jawr nya nymrcif dae le jeq. Mirnae nawr nymr par-aer sharnoeq ma. Arpoq taq zaq-anr ngae nae ngaq-anr dae byaersir sir nymr keuvni ngaq-anr dae byaersir sir mawf nga ler taq. Aqyawf yawdoer tiqjeq maqnoeq haw ler ngar. Aqjeq jawr maq nga nar heu. Nganyaf dzer-aq ngar maqjawr gar. Beu micaer tiqjeq maqjav ghoe-awr. Dzar ngar tov za dzaq-eu. Aerkhawf ni jeq maqnga. Nawr maqbeu micaer maqjav gar maqya noeqzanq. Nymr aqghoe maeqnaeq taef-a. Jawr nga. Lawqsar, lawqpanq sher. Lawqsar, lawqpanq ler. Panq maqpanq laf. Noeq pyav laf ma de. Aqnyaf-or, lawqsar nae myavnuiv sanqpir byav-anr nya ler. Aqjeq ghae nya laer yoeq teu. Tiqjeq maqmr dzaq maqmr dawr ghae laq. Maeqnuiv maeqnuiv nar nya. Mirnar ngaq cawq nymr ir gar, ir gar nyawq lar jeq nya. Aqkar nmr aqcawq lar nar, ngar maeqnuiv nar nar yuf nga laer naeq nar ghaq. Iqdiq nyiq dae siq-aer aqjox janrpaq-anr nga taq. Tiqjeq maqdiq mawrnya laer naeq-awq ni tiqghaq maqjan. Arpoq-awq ni tov-aer khoersiq dae geuflar-aer laer tov janr nya bof ciq paw lawr. Aqdirnyaf, aqjeq tiqjeq-a janr ngar. Janrpaq-anr nga taq. Arpoq geufmawf nar beu, arpoq bae ka-anr naeq maqngeur ma-iq. Ngeur mya ngeur. Arpoq yawf-anr naeq mya tov nar. Ngar beu maqnoeq dov nya yaq-awr teu. Aer-awq ni yawjeq nga de. Aqdirnyaf yawf-anr naeq nar ya paw-ir nga yawqgar yawq. Gar maqjawr nya nawq-aq yawq teu yawqgar yawq diqdir canr nae maqdiq mawr nya ni ghae lawr-aq. Aqdirnyaf yaeqbawq janr nae jeq nga taq. Nar aqgar paw-ir nmr nar. Gar bardawv-aer kaq-anr gar lawr ardawv boeq laer kur-eu ghaq mirtsaq byanr-euq mae jeq. Tiqpov daer maqbif tsaev nae-awq ni geufnya mae laer tov-aer laf yawbae tov ja gaq luf. Tov nar nawq jav nga nae. Tiqjeq pirpanq deuq mawrnya mr-awq nga ya jeq. Nawq-anr aqsur-aq aer-a. Lawqsar tae tae jawr gaq beu ngar. Taqjanr taqjanr, nawr jir taqjanr. Lawqsar taq aqyawf taef-aer daefmuiq mawf mirnae tov ja taef mae. Arpor, arpor. Aqjeq lof-aer laer sar-awq. Arpor mqjawr lor. Maernmr nar nya laer aer khoer yuf nga. Aqjeq lof-aer nawr. Iqdiq nyiq-anr naeq nya aer naeq lar-awq lor. Iqdiq nyiq-anr aer laer. Aer, lar dav lawr sar-awq. Mirnae mirnae nar taq-aer mya lor. Maqciv maqgar lar mya. Nawr iqdiq nyiq-anr aer lor. Armyav nae anq laer dur le. Teu nar nmr maqpyeuf-a. Nawr armyav bif shir nya laer bif le haw lawr. Tov nar ngar nawq-anr smq yar byav bif naeq nya. Smq yar taef maqdir-a yawya nya taq. Ngaq yar byav nae geuf ngaq yar byav nae. Ngaq yar nar ngaq yar. Tov-awq aer-eu aerdawq bi baw lawq. Armaf-aer khanqlanr nawq-eu le taq. Haer aer lof jav taef-a. Iqdiq nyiq ngaq pyeuflar mae de. Heusiq yamawf-anr shaq ma lawr heu iqnan. Iqnan ngaq tiq yamq par bi daefdzae ma de haeq de. Aqnyaf hawlar sher haeq. Haeq ngar-awr tser bardawr uqduq nyiq siq-a. Ngaq-awr daefcaev nga, daefcaev nga. Daefcaev nar ngaq har taqngaer lawq. Nawr lor. Nawnyaf guiqdeuq mawf nya laer. Ngaq-anr miqyaq tiq ghaq pov nae nar-eu mae nga. Yawjeq tiqjeq maqngeur nga. Tiq ghaq taef maqngeur, tser ghaq pov naeq ma. Uqduq nyiq kur ghae-a laq. Siqnya-awr laf, tsoer baetsaevni maqha shir laf laer ha le. Laeqhmq jawr mawr-awq sar-eu teu. Nawq-ir nawq-anr jir maqgar mya. Tov-awq nawnyaf aqgeu-aq siqnya-iq. Lawqsar. Iqnyir dir aqgar baftaq. Iqdiq nyir, iqdiq nyir. Aqgar baf yataq. Maqdiq laer na.